Estas son las 3 señales de que tienes bruxismo. La primera, notas los dientes cada vez más desgastados o sensibles al frío. Ese desgaste es progresivo y si no se trata puede acabar en fracturas o pérdidas de dientes. La segunda, te levantas con dolor o cansancio en la mandíbula. Eso ocurre porque has estado apretando los dientes durante horas mientras dormías. Y la tercera, tu pareja te dice que rechinan los dientes durante las noches. Así que si has notado alguna de estas señales, te recomendamos que acudas a visitarnos. Te esperamos en Baby Dental Málaga.